Ne pusti ga nekad pjeva ovoga Backstreet Boysi. Htio sam te barit, htio sam te na tankeru pojebat ja, a si otišla kad je brod u luku prispan. Ej, ali idemo sad svi, No ovako. ne, ti, ne, Ali ja priča idem, da, ali Htio priča sam mora te biti. barit, Ej, a si otišla ribe prodavati. čekaj, Htio sam te pobarit, Jantar dolazi. a si otišla ribe prodavati. Jantar Za ručak, ja ne znam, nekad ručak, zavisi, nekad je 2 put, nekad 3 put, tako primjer. Ali jutro mi je obavezno, ono, ja zbudim se, već sam navčeni, već ono, v 5 sam budni, jebate, kako stara na posao. I odmah kavo, jutro. I drkica. Počist pa strkam se po 2 puta. Čekaj, kako je, doma jutro? Pa no, ono, kaj, kao si skuham pola, napravim si doručak, gledam malo televizor i onda si ga pemste, jebate, kaj, no. Pa do 12 2 put, zavisi kako prije. Do 12 dva put zdrkaš. Isto koji kao. Čekaj, i onda još poslije zdrkaš. A dobro, više ne, jutro si obavim, ono, Riješiš se stresa. kica, drkapa, počistim hižu, je, Ali kaj drkaš, kaj drkaš ako nemaš Pa panja? imam Playboy, gledam televizor, ono, vidim neku pičku dobru, onak, ja, Na televizor. pa no, joj jebote, pa vidim je kak zgleda, ono, nekaj, pička je jebote, ono, malo maštu upotrebiš i stepiš si ga. Ja to ne bi volio, to bi tak bilo u kurcu. A kaj bu bilo? Joj, to je bolesno. Ono, ja sam gledao ono, večera sa 5 i ne, bilo je pička dobra lutra. No Ne, i si kaj jebote, u večeri za 5 si A zdrkao. nisam si veo ono, pa malo No sam dobro, zabrio no, sam si da nju jebim malo kako si Playboy. zbriš film, kaj ti skuhate, Pa ono, kuhate kaj, skupa ili bokovi, kaj? ono, ne. No, ali kaj Ne, kuhate onak, skupa, kao, pa mislim ma si moraš bol dojti kako priču jebem, neku. je. Moraš A neku zavisi, nekad me priča opere, nekad ne. No, ja koje, kad- daj mi pa ispričaj ne znam, priču. govorim stan, onak, pa je primim, ne znam, negdje, ono, za bokove, malo šupak, ono, i počnemo se jebat, tak, nabrija, ono, je. Ko ničpor, ne? Aha. Kad te opere. A kak ti drkaš? Pa ne, pa ja pa pornjavu si stavim i drkam kurac i da ih bok jebate. jebate. Da, pornjavu imaš onda je No pa drugo. to ti govorim, zato to je zanimljivije, znaš, Ovak dok se možeš maš. zabrijati, jebi. A pa imam Playboy, ono, malo tam su onako... I taj Playboy ne igra masni u pičku materi. Znaš kak je ne igra Slikice, malo masni. šupki sise, ono malo se zabriješ, još mašta i... Lice zamijeniš u mašti, A a? jebate, stepen si ga ono za minutu, je, zakak je. Znači vlaga. A jebi ga, kaj bu? Znaš kak to ne igra Nemam žensku kak i soba ono. ne igra smrdi poslije toga. Kaj ti? Stepem si ga u ruku ili v maram. Kaj u ruku? U ruku! A kam jebote, a kam miš da vam po deki? Čekaj, u ruku si izvršavaš. Ne, a kam bi si? Isu- Žep. Žep, tanjur. Kam, vlonac je. Jeboti Kam? pas. A kam, no kaj? Kaj? Kaj ti imaš neki posebni? U životu nisam si u ruku Kaj ti svršio. imaš vrećicu? Znaš kaj svršio sam, dok sam jebao, sam svršio u ruku jer me pobeglo, ali da sam i drkao, da se planirano zdrkam u ruku, kaj onda A kam kaj s jebote? tim napraviš, pojedeš to ili Pa kaj? ne, nek si više s maramicom budala. Pa zaki ono ne svršiš odmah u maramicu, a ne da si obrišeš, Pa je, svrši iz ruke. Strane, no jebote, kaj. Iz- Aj, daj jebote. Pa bolesno je u pičku Pa je materinu. bolesno, pa nisam svršao v tanjur jebote. Pa no još gore, ja bi rađe ptanjur. Pa nikad si ne zamrnem si deku jebote, pazi. No dobro, ali u ruku, pa curi kroz Ma ruku. kaj ti je jebote, pa pazi čovječe, nagne si šaku onak. Ja moram njemu tu objašnjavati kak si kamer doma. Pa ne, ali bolesno je.